Fries kampioenschap bestaat uit drie spelletjes, namelijk Mario Kart, tennis en Boogie Superstar. En dat laatste is een zangspelletje. En daarnaast hebben we nog vier andere spelletjes die je gewoon kunt spelen, zoals bowlen, boksen, Just Dance en Guitar Hero. Dat is eigenlijk meer voor de lol en de aankleding.